Hey guys, maayong punta guys. Nami karon sa Dublas Integrated Farm guys. Nag-abuno og mga taong og naghimo mig kanang tananan sa sili guys. Silis para guys. Tara guys oh. Bani ko ninyo guys. Na ang asista ni busing guys oh. Sigugyan na guys oh. Na guys. Wala tong area karon guys oh. Tama guys. Ikan diri guys kutog atong tumoy guys. Matuntam na no espada guys. Mahal-mahal. Yeah, diri nga area guys, taong ni guys. Tama.